Niinyenda kubanza kukugambira eki, otariba ori aho okateekateeka ngu noobaasa kurimanganya omukiga. Omukiga torikubaasa kumurimanganya n'obu okukora ki. Omukiga? Ee, omukiga omwe aherize kugura ente, akagura ente omwaka gw'enkumi ibiri na ikumi. Yaagiheereza mugyenzi we, we yaatemba yaaza aheeru. Yaaza aheeru? Ee, hati ku yaaherize kuka aheeru yaamara emyaka ikumi yaagaruka. Yaagaruka. Hati oriya ku yaakire yaaguma naamubihabiha ngu ente ekarwara. Ngu ente ekarwara? Ee, hati omukiga ku aherize kugaruka. Oriya yaamweta, we oriya eka eri ente kyozi. Hati John nyine naruga aheeru. Ee, eka eri ente kyozi, hati oriya yaagura embuzi kyozi, yaagiteekaho, yaakwata ente ye yaagiguza. Yaagiguza. Hati yeshanize ngu ori omukiga oriyo nooruga aheeru. Niiwe mukiga, nyowe tindi mukiga, niiwe mukiga. Kare ka ni nyamukiga. Ee, esebo. Webale munonga Life. Wangi? Nomanya hariho ebintu ebi ndikwenda kukugambira. Okuruga hati hariho ebyeshongoro ebi abantu batashemereire kugaruka kweshongora. Kigambaho ekyo. Nogyenda oruga aha oine omukazi waawe, zitandika nizikasha aha mushanju, muri omu tauni nimupangisa, hati oshanga mutandisibwa akazi. Oijuke oine abaana babiri akoojo n'akaishiki. Hati okibonye aho watandika oti waabanza kushemererwa. Maama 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 hurira eshaaha egyo wahika aha shaaha nk'egyo egyo ey'okushemererwa okashanga waaza omu Obwire bwa shaaha y'omubezeeri. mushanju aho okibonye aho ohurira akaana kagurukayo kuriya omu kishengye. Aho oshemereire waanenura eriino rimwe. Mbwenu enyama ngikube engaro ohurira akaishiki kagaruka ngu aa togikuba engaro. Aho muzeeyi Enyama ngikube engaro. Naija ati aa kanzangura. Hati oyebuuza Nyowe nkaba ntakaguzire aha enyama, enyama ei arikwenda kukuba engaro naaza kugiiha nkahi? Mashooko, Noomanya ngu hati ekintu ekikwasire faya n'omwani? Life niinyenda kubanza kukugambira eki. Noomanya ngu omwani gwezire abantu baafuna esente? Niinyenda kubanza kukugambira eki. Otariba ori aho okateekateeka ngu noobaasa kurimanganya omukiga. Omukiga torikubaasa kumurimanganya n'obu okukora ki. Omukiga. Ee, omukiga omwe aherize kugura ente, akagura ente omwaka gw'enkumi ibiri na ikumi. Yaagiheereza mugyenzi we, we yaatemba yaaza aheeru. Yaaza aheeru. Ee, hati ku yaaherize kuka aheeru yaamara emyaka ikumi yaagaruka. Yaagaruka. Hati oriya ku yaakire yaaguma naamubihabiha ngu ente ekarwara. Ngu ente ekarwara. Ee, hati omukiga ku aherize kugaruka, oriya yaamweta, we oriya eka eri ente kyozi. Hati John nyine naaruga aheeru. Ee, eka eri ente kyozi, hati oriya yaagura embuzi kyozi, yaagiteekaho. Yaakwata ente ye yaagiguza. Yaagiguza. Hati yeshanize ngu ori omukiga oriyo nooruga aheeru. Niiwe omukiga? Nyowe tindi mukiga, niiwe omukiga. Kare ka ni nyamukiga. Ee, esebo. Esebo, embuzi yaawe ekarwara mbwenu niyo egi. Kyo, kyo, embuzi niyo egi? Ente yangye niyo aka eri ente. Eka eri ente. Eka eri. Akaguza ente yaateekaho embuzi. Ee, akaguza ente yaateekaho embuzi hati yaabiiha omukiga ngu egyo niyo ente. Ee. Aha. Hati ku yaamugye yaamugye. Omukiga ku yaareebire embuzi yaagireeba yaagireeba yaamanya ati, Kyo, kyo, kyo! Ati hoona hi kyozi, kyozi! Ati hoona hi kyozi ku waagwere n'omukira gwahwerera. Imwe murikuguza ebi ebinanka byanyu. Ee, tukwaki? Ebi ebibaafu. Ebibaafu kandi? Ebi ebiri mbwenu ebi ebiri nk'ebidishi. Aha. Tuguza itwe tokushuma eitu. Nimanyisa ebi ebiri nk'ebisafuriya bishi torikumumanya mwana we. Aha ebisafuriya nibiguzibwa abaheeru. Aha nimanyisa ebi ebibakuri bishi kandi nimba nimpurira abaana baaza okwo omu tawuni ngu baaza DJ Eddie Pro. barya ebakuri yoona bagihezaho. Aha itwe itwe nituguza za shoti na longo ebi ebyo ebyaitu mbi. Ee hati shoti nizingahi? Shoti n'emitwaro etaano longo n'emitwaro ikumi. Shoti emitwaro etaano shoti ezi turikujwara aha shiringi kashanju kanaana nizo orikunshaaba emitwaro etaano? Aa shoti nimanyisa kumara omu dakiika ibiri okaba wamazire, long n'edakiika 30. Ee long shi waara ngu nyowe niinyenda kuza kutimbayo gode hati eki naaniinyenda naaniinyenda ngu iwe ekikumbonera hake enkumi ishatu nyowe niinyenda kuza kuhinga omwani gwangye. Amazina ni Mister Life Kabaka. Amazina ni MC Mashweko. DM Soga Promoter Ankole Media. Nicholas Mwebare. Ankole Comedy noza subscribing Ankole Comedy ofuna comedy za Ankole Comedy. Mwebare kutagira. Bona FM oye! Bona FM oye! Abakwatira asana! Asana na Bona FM oye! Oye! Amaani gari nkahi? Twatandika party non stop tikwenda kushiisha obwire.